Thuthang ṭha thawn lawmawk tlaknak kan nei ding ih, a hmaisa damnak caan ah in petu kan Pathian hmin thangṭhat ko seh. Cun pahnihnak ah hi Thuthang ṭha a rak ngai le a rak theitu nan zate tlunah Thuthang ṭha nan theih nan ngainak thawngin damlonak a neimi le cahlonak a neimi kan si le hi Thuthang ṭha hmangin Pathian nan sungsang nan pumpak nunnak ah damnak cahnak thar lo pe hram seh ti khal thlacamnak ka nei si. Cule Pathian thu kan rel ding ih, a cem tiang himi a ngaitu in a ngaithlak sak ih, thazaang la tlang cio dingah Bawi Khrih hmin ka lo sawm hai si. Cule Pathian thu kan lut cih mai ding. Ca Thianghlim hmun hnih ah siarnak ka nei ding. Ca Thianghlim hmun hnih ah siarnak ka nei ding. A hmaisatu sawn Korin kuat hnih bung 5 cang 17 in 18 tiang ka run siar pei. Zozo khal Khrih thawn an pehzom awk tikah cun mi thar a si. A nun hlun cu a cem ih nun thar a thok zo. Hi hmuahhmuah hi Pathian ih tuahmi an si ṭheh. A ral a simi kannih cu Khrih thawngin Pathian a rualpi ah in tuah ih midang khal a rualpi si dingin sawm dingah ṭuanvo in pe. Filipi bung 3 kan rak zoh tlang ta hi pei. Filipi bung 3 cang 12nak in cang 13 tiang ka run siar pei. Filipi Paul hnei Paul ih cakuat bung 3nak cang 12 in cang 13 tiang ka run siar ding. Hiti ka ti tikah ka thlen tumnak hmun ka thleng zo tinak a si lo, ka famkim zo ti khal a si lo. Khrih Jesuh in amai hrangah i kaih ngahnak thawngin ka hrangih a retmi zuamman laksawng co dingah hmailam ah kan nor rero a si. Ka u le ka nau pawl, cumi cu ka co ngah zo tiin ka ruat hrimhrim lo, ka tuahmi cu pakhat lawng a si. Ka dunglam ih a luan ciami thil kha hngilhsan tahratin ka hmailam ih a ummi kha ban dingah ka dawh rero a si. Cang 14nak, curuangah hmuitinmi lamah zuamman laksawng ngah dingah ding tein ka tlan. Cu laksawng cu Pathian Khrih Jesuh sung ihsin kumkhua nung dingah in run kawhnak kha a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian kan zate a thar malsawm sak hram seh. Amen. Kan thupi ding ka duhmi cu nun thar in nun ti kha a si. Nun thar in nun. Le Pathian thu ah kan lut cih mai ding ih, hitawkah, Korin cakuat hi sim zo vekin Paul in cakuatmi a si. Korin kawhhran pawl hnenah a rak kuatmi a si. AD 56 lai kha a rak si, himi a ngan lai ih. Cule a cakuatmi hi Korin cakuat hi zumtu pawl hnenah cakuatmi a si tikah, zumtu kan si hnuah cun nun thar kan nun a ṭul timi pawl, duhdawtnak thu ti pawl, Thlarau Thianghlim ih riahsiatter lo ding thu pawl kha hitawkah hin in simmi a rak si. Ih cucu ziang si tile hitawkah zozo khal Khrih thawn an pehzom awk tikah cun mi thar a si, a ti. Zozo khal a timi ah hin nang khal ka tel le kei khal kan tel a si. Curuangah, a simmi hi zokhal Khrih thawn an pehzom awk tikah cun a ti. Pehzom kha a rel a si maw? Communication, pehzom awknak kha a poimawh zet a si. An pehzom awk tikah cun mi thar a si a ti. Ih hitawkah leilung tlunah hin minung in zommi kan nei ih, pehtlaihmi kan nei ih, contact-mi kan nei ih, set Kawl ṭong kan sa, set tuai awkmi tla kan nei ih, asinain kan contact-mi, kan set tuaimi, kan partner-mi, kan pehtlaihmi parah in, thil tampi a ṭhum aw ih, sinain cumi leilung tlun thil milai kan pehtlaih awknak cun ṭangkainak ziangmaw cin cu a neihmi tla um men ding. Sinain hlawknak, Cuihsin, ziang a ti ding hnga, ṭangkaipinak, Leilung tlun dan ah thil phunphun kan neih tla si men ding. Asinain Jesuh Khrih thawn kan pehtlaih awknak ih kan hlawknak cu leitlun lennak le hminthannak le ropinak lam ai hnakin mithar, Jesuh Khrih ah mithar, vanlam ah mithar sinak kha cuih Jesuh Khrih thawn kan pehtlaih awknak ih a rahsuah a kentelmi cu a si. Cuih ruangah Leilung tlun ih hlawknak tla cu tampi a kentelmi tla um ding nain catuan hrang an si lo ih, kumkhua hrang an si lo ih, a langte hrang a si. Hmansehla Khrih thawn a pehtlaimi hrangah cun vanlam ah mithar sinak kan neih, kan si bakah leitlun khalah nunthar, mithar, ziaza thar ah cuih Pathian thu cun mi a thlak thei a si. Cuti si ruangah cumi nunthar, mithar kan si theinak ziang kan ṭul ti le khun Jesuh Khrih thawn kan pehtlaih awknak kha a ṭul a si. Cuti si ruangah Jesuh Khrih thawn kan pehtlaih awk sal theinak ah ziang kan ṭul? Jesuh Khrih cu kan hrangah a thi a ṭul ih, Curuangah Pathian a Fapa Jesuh Khrih cu in run pek ih, John bung 3 cang 16nak sungah Jesuh Khrih pek kan si thu kha in sim. Curuangah cuvekin, Luk bung 2 cang 10nak lam khalah seh, Matthai sung lam khalah seh, Jesuh a rung suahnak thu thawn pehpar aw in, leitlun a rung suahnak san kha a si. Le cuti si ruangah cuih Jesuh kha a rung suahnak kum ziangmaw zat leitlun ah cangvai rero a pai hnaṭuan tla a bawm nain, kum 30 lai a vung si hnu lawngah khan, cross parah hnaṭuannak cu AD 30 le ti lamah khan Jesuh Khrih cu, a nunnak a pek awknak thu cu a run thok thlang kha a si. Cuti si ruangah tuihsun ni ah duhdawtmi nu le pa u le nau, Jesuh Khrih in a mo si dingah, a nupi si dingah nang le kei hi in lunghawl ih vanah Kanmah hnak mi thianghlim ṭhaṭha, mi ropi ṭhaṭha tampi um na cingin cu a vun a tlansan ih, leitlun ih misual nang le kei, Pathian ih khakmi, Pathian ih dawimi, Pathian ih camsiatmi fa, santlak lomi le, zo hai nawn lo tak ti ruahmi nang le kei tak ko cu minung nunnak khal ih dinhmun nei nawn lo. A si mi dinhmun a thleng zomi cu Pathian Fapa Jesuh Khrih in van sunlawinak tlansan tahratin nangmah le keimah in duhdawtnak ruangah leitlun ah a rung suak ih harnak phunzakip tongin cross parah a nunnak a rung hlan aw a si. Cucu ṭongnak kan ve sile a nupi si dingah a nunnak thap aw in nang le kei in run hawl ih, a thisen in nang le kei cu man pek ih, a mo si dingah tlenmi leimi kan si. Cumi cu Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak ka ta a si. Jesuh Khrih cu ka pasal ah a si. Jesuh Khrih cu ka hrangah a si ti na ti ka ti thei ka cohlan tik lawngah a mo taktak kan cang thei ding ih, a ta kan cang ding ih, a nupi ah kan cang ding ih, cunah cun Jesuh Khrih lennak cu kan lennak si ding. Jesuh Khrih ih hnenah hadam tein a lennak ceentu dingah cun a mo felfai confirm kan si hnu lawngah cucu kan co thei ding a si. Cumi kan si theinak amah sawn in nang le kei in rung hawl ih, leitlun sual thim lakah misual nang le kei in rung hawl ih, cross ah in rung hawl hmusuak ta a si. Cumi cu na rak pan ve, na rak cohlan ve a si ahcun, Pathian lennak, na pasal, ka pasal kan Jesuh Khrih lennak cotu dingah, ṭawmpitu dingah, mo sinah a lo zahpi lo, a lo hnong lo. Van mipi siarcawk lo, mithianghlim a sunglawi zetmi cu pawl tantan a kawn dang le kei a mo sinah in rung hawl cu a sunglawi tuk lo sawn. Curuangah mithar si theinak dingah ziangso a ṭul? Leilung tlun dan kan ve asile mithar, mo thar, vun rel ta sehla, mo thar pawl cu nupi dingah mo neitu pa te sungkua in mo dingah an fapa nupi ding hrangih duhmi hualmi an neih si ahcun an vung bia ih, cuvekin nunau lam khal in an rak lungkimpi si ahcun, cutin mo si dingah an vung biak ih an rak confirm awk thei a si ahcun puai ding ding le cu sin, man le mual tla kha an rak rel fel ih, cuticun nunau te ih duh dan dan in mo neitu pa lam cun tuah a si vekin an ti thluh hnu lawngah nunau cu pasal sungkua lakah mithar a si, mo neitu pa ih ta a si ruangah, cuvekin innsungsang a va tlanleng tikah mithar a si ruangah, innsungsang dinhmun le background bang aw lo a si. Cumi tikah cun ziangtin ka um ding, ziangtin ka tlangleng ding timi kha mithar mo fim cun pasal sungkua umdan kha an thei in, ralrin dan an thiam tum kha a rak si. Cuvekin an duhduh innsungsang umdan vek khan an um lawk mei lo ih ralring te an um cu si. Mah lawngte mo khalah an bang aw lo ih nunau hrekkhat cu, ziang a ti ding hnga, lalna te, thuneihna te, ropuina te an sawm kal vek ti, fiamthu an ti bangin nunau aa deuh cun langhngan takin an mizia tla pasalte sungkua an vun pulut mei tla si men thei, mo fim deuh cun thup a thiam deuh in an ralring deuh tla si men thei. Ziang va si khale mo thar cun pasal sungkua va thlen tikah, ralrin deuh ṭulmi, sukawk ṭulmi, a theih ṭulmi tampi cu a zir cu ṭul ko ding tiin ka ruat. Cuvekin nang le kei khal Khrih in a mo si dingah in lei a si ahcun Khrih hrangah mithar kan si. Ziangah mithar kan si? Tulai Satan ta, nan pa Diabol si in tu Pathian in, cumi Satan ta cu in laksak Jesuh Khrih ta si sal dingah, a mo si dingah cross ah Jesuh Khrih thisen in in lei sal ih, cun in lei sal zo ruangah a Fapa Jesuh Khrih hrangah nupi si dingah leitlun misual pawl ih a mo si ah in ṭhi. Cumi a ṭhimi a mo a simi pawl cun Khrih hrangah mithar kan si ruangah Khrih hrangah a nung ding kan si. Pathian sunlawi si ko seh. Mithar timi cu tuihsun ni ah rel zo vekin leitlun dan ah minung thil thar kan neimi ih cu paisa in kan lei tik ruangah kan hrangah a thar si. Thuamhnaw kan lei tikah cun kan hrangah thil thar a si. Christmas kum thar ti vek hrawnghrang maw, puai nikhua ti vek thil thar kan hruhmi khi a sunglawi zet, paisa kan leimi hlir an si. Cuvekin inn thar kan nei, motor thar kan nei, bike thar kan nei maw, ziangso pakhatkhat thil thar kan neih tikah sumpai loin kan neih theimi si lo. Kan neih tikah cun kan ta a si, kan lungawi a si. Asinain cubang pawl cu leitlun thil a si. Lungawinak ziangmaw cin cu in pe thei tla si men thei. Hmansehla Jesuh Khrih mithar kan si theinak dingah cun sumpai lei theih si lo ih thuamhnaw lei ziangmaw men si loin Khrih ah mithar kan si, a lennak ṭawmpitu kan si theinak dingah cun leitlun thil vek men ih lei theihmi nunnak a si lo ruangah Khrih thisen a nunnak rori a khekkhuaimi a sunbungmi hmangin misual nang le kei a thisen leimi kan si zo ruangah, Jesuh Khrih ah mithar kan si theinak dingah, mo thar kan si theinak dingah Khrih in a thisen in lei, cuih a leimi pawl a hrangah mithar kan si. Tuihsun mithar kan si timi hi thil danglam si lo. Jesuh Khrih ah na nunnak, ka nunnak kha a um tinak kha si. Tuihlan um dah lomi kha Khrih ih duhdawtnak na theihfiang le vetein Khrih hrangah na hlan aw, Khrih hrangah na pum na pe aw, Khrih hrangah na nunnak na hmang aw si ahcun Bawipa hrangah mithar na si, ka si tinak a si. Cuih ruangah hitawkah ziang a rel duh tile, mi zokhal Khrih thawn an tonawk tikah cun mithar a si. A nun hlun cu a cem ih nun thar a thok zo a si, a ti. Cuih ruangah Jesuh Khrih thawi kan tonawk hnuah cun kan nun hlun, kan zu duhnak pawl, kan khuavelnak pawl, kan mizia ṭha lo pawl hmuahhmuah kha Pathian thu kan nunnak ih in kaih ngah hnuah cun tlansan ih bye bye, fehsan ta ta ih in duhdawtu Jesuh Khrih hrangah nun ding kha mithar a simi pawl cun Khrih hrangah nung ding kha kan si. Pathian sunglawi sin ko seh. Tuihsun ni ah mithar kan sinak hi, Bawipa ah mithar kan si. Milai mit lawng ah si lo, vanlam ah member thar kan si, mithar kan si. Cu ziangtin mithar kan si thei? Cuih Jesuh Khrih ih a lo rundamnak, i rundamnak thuhla na vun theihfiang ih, na vun cohlan ih, na vun lak luhmi kha Pathian faate si theinak pek kan si thu Baibal ah in sim a si. Cuih ruangah tuihsun ni ah mithar kan si hi, 2026 kan thlen ruangah mithar kan si lo ih, 2025 kan lan ih, 2026 kan kai ruangah kum thar si kan nun a thar kha si loin, kum thar sungah Pathian duhdawtnak na vun ser ngai, Pathian rundamnak na vun co ngah a si ahcun, thawn kum 20 luan ruk a kentermi rundamnak na comi ruangah khan mithar sawn kha na rak si. Jesuh Khrih mithar sawn a si timi te kha kan theih tlang dingah ka duh zet. Curuangah hitawkah nunhlun kan neihmi pawl kha thawn kum 25 ih na nundan, ka nundan, Pathian thu lo ve na nundan zate pawl le Pathian thu um cing khal ih tisa nak a lo neihmi pawl an pang khal sile, cumi ahcun, Filipi bung 3 cang 12 cang 13 ih a rel vekin, nunhlun hmuahhmuah kha tlansan awla, bansan awla, nun thar ah nung ding khal in Khristian nun khalah ka run zem duh fawn a si. Curuangah nun thar kan nun theinak dingah na nunnak a lo ṭemṭawntu hi na tisa mizia, ka tisa mizia ṭha lo hmuahhmuah sual thilti theinak huham ṭembeh simi pawl kha ṭhiat bal ih na tlansan theinak dingah Jesuh Khrih mithar na sinak kha thei ringring in a lo kotu Khrih hrangah nun thar in thil thar nei si lo in nun thar sawntu khan nung ding kan si. Paul in Khrih nundan ka cawn vekin nannih khal i cawng ve uh, tiah a ti. Tuihsun ah zo nun so kan cawn ding, Khrih nundan kan cawn ding kha a si. Curuangah, ka dunglam thil cu ka hngilh ih hmailam thil ban ah ka dawi rero a si, a ti. Cu a liam ciami na pianthar hlan ih na parih mi lungawi lonak an lo tuahmi, mi na lungawi lo an lo tuahmi, na riahsiatnak, na thinhengnak, na cinnak, Kawl ṭong kan sang ding ih na cinnak lonak si maw? Thinlung ih hngirṭonak pawl tla si maw? Tlansan in. Asilole khan mi huatnak, iksiknak, thinlung ṭha lo na neihmi pawl, mi thil ruk duhnak si maw? Mi that duhnak si maw? Na rak nei pang kha si le, hi Jesuh Khrih duhdawtnak na theih ngah ih Pathian duhdawtnak na vun kaih ngah si ahcun, nun thar na nei ngah hnu si ahcun, khai nun kha cu ka kut le ka ke Khrih ah khenbeh a si zo si ti ruat in, na nunnak Khrih ah khenbet in ret aw awla, nun thar ah Jesuh Khrih ka nung zo si ti na ruahmi khan, na nun zate khal kha Khrih ah khenbet zo si ti nangmah khan theihfiang tum awla, cule a thawhsalnak he ka thosal ve si ti na theihnak khan, thosal nun Jesuh Khrih in mithar ah Bawipa ih duhdan ken kar ding kha Pathian ih duhmi nang le kei kan si. Curuangah a nunhlun cu a cem ih nun thar a thawk zo si. Tuihlan ih zupalang na rak kenmi kha na thlak ding. Tuihlan ih thil ṭha lo nan mi dawhnak maw, na ruhruh duhnak maw, mi huatnak maw, a phunphun na kut ken hmanmi pawl kha aw, na thup ta ding ih, na khenbeh in um si ti na ruat ta ding, na tlansan ding ih, Pathian duhdawtnak ah na kut le na ke, na taksa kha Pathian thangṭhatnak, Pathian sunlawinak sawn a hmang in, biakinn thleng dah lo na si le, biakinn thlengnak ah na ke, na kut ke Bawipa in a duh. Na taksa, ka taksa kha mithar taksa kut le ke Bawipa a duh ti thei in, thangṭhatnak pe dah lo kha na kut kha thangṭhatnak ah Bawipa in mithar ah a lo tuah duh. Na ke, biakinn lam ke pennak ke thar ah Bawipa lo hman a duh. Na ka, na lei, na taksa Bawipa thangṭhatnak mithar ah Bawipa hna a lo duh. Na ka kha mi rel zohzohnak ah le mi simsiatnak ah si loin Bawipa ṭhatnak relnak ah Bawipa in mithar ah a lo tuah duh, mithar ah tuah in duh si. Cu ziang ruangah Khrih thawn kan pehzom awknak thawng in si a ti. Leilung tlunah milian pawl le thiltithei pawl cun pehzommi tampi an nei ih, company phunphun an pehzom ih, sungkhat unau ram sung ram leng mi ṭhaṭha pehzommi an nei. Tuah ṭhat theimi le tangkanak tla kha um ta si men thei. Asinain Jesuh Khrih thawn kan pehzom awknak cun leitlun thil men si lo, vanlam thil ah, mithar ah, nun thar ah, lungawinak ah mi thlen Pathian thu si. Hallelujah! A va ṭha tak em! Cuih nun thar ih nungdan Bawipa in duh. Curuangah tuhlanah na nunnak ah Pathian thu na theih hlan ih, ziang si, na nun a lo ṭemṭawntu kuak, khaini, raja, tibur, zu, tisa borhhlawhnak pawl hmuahhmuah khal kha, na nunnak a lo ṭemṭawntu pawl hmuahhmuah khal kha Pathian thutak na theihfiang hnuah, mithar na si hnuah cun khami pawl khal kha hi kan taksa kha Pathian ih biakinn, Pathian ih temple, Pathian ih inn a si ti na theih ngah hnuah cun khami pawl khal kha tlansan thei tum awla, aw, thianhlimnak Bawipa thangṭhatnak kha tum thlang aw. Nitin na nungcang ka nungcang khalah duhdawtnak ah, tangdornak ah, mi va ngaidam theinak ah, mi duhdawtnak ah, aw, zaidamnak ah, sup awk theinak ah, Kum 2026 sungih na nun thar Bawipa ke lo kalpinak ah ziangkim kha tumtahnak thar thawn mi thar sinah Bawipa in man a lo duh. Tuhlan ih bia in thleng dah lo kha, hi nu hi pa cun Jesuh Khrih a neih hlan, a neih hnu karlak a va danglam em, mi thar a si, a nun a thar si, biakinn a thleng thlang, tetti khan thlang, hla sak thlang ti mi kanmah Khrih hmel an hmu ih mi thar vekin kan nun kan thar si loin kan nun hmuh dah lomi an hmuh tharmi te kha Pathian sundawnak ding sawn kha si. Mi thar Jesuh Khrih kan neih kha kan langter ding kha a si ruangah, zumlotu pawl hmuh ah siseh, zumtupi pawl hmuh khalah siseh, na nungcang, ka nungcang kha bia in thleng dah lo, Bawipa thangṭhat dah lo, khawm kha khawm dah lo, pe kha pe dah lo na si ahcun na pianthar, Khrih mi thar na si le ve tein peknak ah, Pathian thangṭhatnak ah, khawmnak ah, thlacamnak ah, a ziangkim ah tuahṭuannak ah Bawipa ka theihfiangnak kha zumtu hmai le minung hmai, Bawipa hmai kha khan mi thar na sinak kha, mi in theihfiang ding kha a ṭul a si. Thuamhnaw thar kan neih tikah mi in in lungawipi. Asinain thuamhnaw cu Kawl ah na tla iak ding a khet hawng thei, Mirang ṭong kha a det out theimi a si. Asinain nun thar timi cu ziangtik khalah a khin a out dah lomi a si. Update ringring minung kan ṭul a si. Dawi ringring kan ṭul Khristian nun. Curuangah mi thar Jesuh Khrih a nun ṭawmpitu kan si ahcun, Jesuh Khrih lungawinak a neitu kan si ahcun, Khrih ah mi thar kan si timi kha kan theihfiang theinak dingah, Thiang Thlarau lamhruainak kan theihfiang theinak dingah,